Daghang salamat sa pag-usapa kaninyo sa inyong panahon ang pagsakripisyo sa pagpaminaw sa mga kandidato sa YTV. Daghang salamat o maayong gabi kanatong tanan. Dihangyo tanan sa pagpindok para sa usang ka picture taking. Usa kini kapag pakita na ang atong pagsuporta sa bando sa YTV di usa ug focus. Kitang tanan, my God, we love YTV! We love YTV! We love YTV! We love YTV! Daghang salamat and to God be all the glory! Okay, thank you kayo.